A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yieqv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Yaac tov Ziouv ganh dorh mbuo hoqc ih hnoi nyei Ging-Sou gengh benx longx haic nyei qangx, benx longx haic nyei ziangh hoc orqc, mbuo aengx duqv daaih juangc jienv muangx Ging-Sou, duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv ganh caux mbuo yietc zungv dauh dauh dongh yiem yaac dorh mbuo hoqc ih hnoi nyei Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Yaagorpc Sou da'yietv zaang da'faam taux 11 yiemc. Jiex daaih wuov hnoi mbuo duqv yiem naaiv da'faam mbuo duqv hoqc jiex mi'aqv. Mv baac ih hnoi mbuo aengx mangc yiem naaiv da'faam yiemc borqv jienv mingh. Tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng dorh mbuo njaaux mbuo dauh dauh. Yaagorpc da'yietv zaang da'faam yiemc gorngv, Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Mienh muoz aac, meih gunv bungx laangc, Tin-Hungh maaih ziangx mouz deic. Naaiv Yaagorpc gorngv taux buangh zuqc sic, meih oix zuqc hnangv haaix nor? Ninh gorngv mbuo buangh sic yaac haih njien-youh nyei. Yiem Hipv^lu 12 zaang, mbuo yaac buatc Tin-Hungh hnangv domh mienh njaaux fu'jueiv nor. Ninh longc nyungc za'eix njaaux mouz dauh Giduc mienh. Naaic nyungc za'eix se mborqv njaaux nyei jauv. Ninh mborqv njaaux ninh nyei naamh nyouz. Se gorngv maiv maaih longx nyei mouz deic, maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv naanc caux zuqc seix nyei sic yaac tengx maiv duqv haaix nyungc mbuo. Tin-Hungh gorngv ninh maaih ziangx naaiv deix naanc zingh nyei mouz deic, yaac tengx duqv mbuo nyei. Hnangv yiem Ging-Sou gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Yiem Lomaa Sou da'betv zaang 28 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo zuqc seix huonx hnyouv hnangv zuqc douz sinx jienv nzauh kouv, mbuo horpc zuqc sienx dingc Tin-Hungh maaih ziangx mouz deic weic naaiv deix kouv naanc. Ninh maaih longx jiex nyei mouz deic, maaih longx jiex nyei za'eix yiem mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Ih zanc mbuo buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc zoux jienv nyungc baav gong. Yie oix zuqc gaanv gorngv mbuo maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh maaih haaix nyungc za'eix weic naaiv deix sic. Naaiv se seix mangc sienx fim nyei jauv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mangc duqv buatc nyei. Yiem Giduc cuotv seix liuz aengx jiex mingh 476 taux 1453 hnyangx wuov douc lungh ndiev, maaih mienh gorngv, da'faanh mbuo haih hnangv Tin-Hungh mangc buatc nyungc-nyungc nor, mbuo ziouc buatc gorngv Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc fai bun mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic cuotv liuz mbuo ganh oix nyei. Mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Tin-Hungh seix mangc mbuo nyei sienx fim? Yiem naaiv zeiv fienx Yaagorpc gorngv, weic seix mangc mbuo nyei sienx fim zien nyei fai? Yie oix gorngv norm nyungc zeiv dongh yie lunx nyei ziangh hoc, yie mingh yiem zorc cie nyei dorngx, yie gengh oix haic. Liuz nqa'haav yie yiem lauh deix yie ziouc hoqc zorqv hlieqv daaih borqv hlieqv lo haaix. Nqa'haav yie zorqv hlieqv daaih zoux benx norm don zueiz, weic zuqc yie gengh haiz oix haic. Yie zorqv hlieqv camv diuh nyei zorqv daaih zoux norm don. Zoux liuz yie aengx zorqv ga'naaiv daaih mborqv naaic norm don. Mv baac yietv mborqv hnangv za'naaic waaic nzengc, za'naaic ndutv nzengc mi'aqv. Liuz yie aengx zoux, yie yaac longc noic nyei, yie aengx zoux norm don. Zoux liuz yie buatc don yaac za'gengh nzueic, buatc don yaac za'gengh wuonv haic aqv. Yie aengx zorqv ga'naaiv daaih aengx mborqv naaic deix hlieqv, aengx mborqv naaic norm don. Yie mborqv liuz, yie seix liuz, yie buatc ninh za'gengh jienv aqv. Yie ziouc dorh naaic norm don mingh zueiz. Fih hnangv nyei, naaiv se Tin-Hungh oix seix mangc mbuo nyei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo sienx longx Tin-Hungh, mbuo funx gorngv mbuo maaih sienx fim nyei. Mv baac ziex nzunc Tin-Hungh oix seix mangc mbuo nyei sienx fim. Hnangv naaic dongh mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo gunv bungx dingc hnyouv. Tin-Hungh seix mbuo nyei sienx fim se weic oix bun mbuo aengx hlo jienv faaux, weic bun mbuo aengx maaih sienx fim camv jienv faaux. Nzauh kouv nyei jauv se seix mangc mienh nyei sienx fim naaic gengh zien nyei. Tin-Hungh maaih ziangx mouz deic cingx daaih seix mangc mbuo nyei sienx fim. Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo haih maaih noic diev duqv dongh Tin-Hungh seix mangc mbuo nyei sienx fim. Mbuo aengx mangc Yaagorpc da'yietv zaang da'feix yiemc. Ging-Sou gorngv, Oix zuqc longc noic diev taux daauh weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Mienh muoz-doic aac, maaih noic diev nyei jauv se tengx meih nyei sienx fim hlo jienv mingh. Hnangv meih horpc zuqc maaih nyei sienx fim, mv baac Tin-Hungh hnangv haaix nor bun meih maaih noic diev duqv? Mbuo horpc zuqc hiuv nyei se Singx Lingh bun mbuo maaih noic. Meih ganh maiv haih njiec qaqv longc noic diev jienv ziouc benx maaih noic nyei mienh. Singx Lingh yaac maiv zeiz zoux hnangv zorqv zingh nyeic daaih baeqc baeqc bun meih. Mv baac meih zuqc siouc kouv, zuqc seix liuz ziouc benx maaih noic nyei mienh. Ging-Sou gorngv, Oix zuqc longc noic diev taux daauh weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Se gorngv meih maiv maaih noic, meih ziouc maiv haih yiem lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh yaac dunh yunh nzoih. Weic naaiv dauh baav Giduc mienh yiem lingh wuonh nyei jauv corc benx hnangv gu'nguaaz nor. Doctor McGee gorngv, Maaih norm leiz-baaix hnoi yie zunh gorngv, yiem wuov leiz-baaix dorngh, domh mienh nyei nzangh maaih fu'jueiv faix gauh camv ga'ndiev fu'jueiv nyei nzangh maaih nyei. Muangx nyei mienh maiv nangc maaih haaix dauh jatv. Yiem ga'ndiev nzangh wuov deix gu'nguaaz se gauh ziex duqv hnamv gu'nguaaic nzangh nyei domh mienh. Weic zuqc ih zanc yiem mbuo nyei jiu-baang camv dauh yiem lingh wuonh nyei jauv corc maiv gaengh benx domh mienh. Mv baac hnangv gu'nguaaz nqemh yaac daanh ganh dauh, zoux bun jiu-baang nyei mienh la'nyauv kuonx kouv haic. Yiem Singx Nzung Sou 131 zaang, Ndaawitv fiev gorngv, O Ziouv aac, yie nyei hnyouv maiv ceng-hlo, m'zing yaac maiv mangc hlang. Yie maiv la'nyauv taux haaix nyungc hlo nyei sic fai jiex ndaangc yie haih bieqc hnyouv nyei mbuoqc horngh sic. Mv baac yie bun yie nyei hnyouv sekv nzieqc, baengh orn nyei, hnangv guangc ndutv nyorx nyei gu'nguaaz yiem maa nyei la'kuotv sekv nzieqc. Yie nyei hnyouv yiem yie gu'nyuoz baengh orn nyei, hnangv dangx ndutv nyorx nyei gu'nguaaz. Mbuo aengx haih hnangv naaiv gorngv, Ndaawitv gorngv, Yie buatc ganh zuqc hlo jienv faaux guangc ndutv nyorx, jiez gorn nyanc hnaangx yaac zuqc nyanc ziangh maengc nyei nyanc hopv. Tin-Hungh seix mangc Ndaawitv bun ninh haih yiem lingh wuonh nyei jauv hlo jienv mingh. Mienh muoz aac, yiem Lomaa Sou, Baulo gorngv, Weic mbuo sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac tengx mbuo maaih noic diev. Ninh fiev gorngv, Maiv daan naaiv hnangv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Yiem Lomaa Sou da'hmz zaang da'faam taux da'feix yiemc. Mienh muoz aac, yiem mbuo buangh nyei kouv naanc Tin-Hungh maaih ziangx mouz deic nyei. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh haih maaih qaqv yaac maaih noic diev duqv dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc. Ih zanc camv dauh maiv duqv zien-zien nyei sienx. Maaih ziex dauh sienx maiv wuonv nyei Giduc mienh. Dauh baav sienx nyei mienh zoux hnangv ganh maaih wuonh zaang hlang, yaac maiv sienx dingc Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix hnamv daaih ganh benx Giduc mienh, oix zuqc seix gan siang-leiz. Mienh muoz aac, Giduc mienh la'nyauv nyei sic se ninh mbuo yiem lingh wuonh nyei jauv corc benx hnangv gu'nguaaz nor. Tin-Hungh bun mbuo zuqc seix, buangh zuqc kouv weic bun mbuo maaih noic diev yaac benx ninh nyei naamh nyouz. Yiem lingh wuonh nyei jauv za'gengh hlo jienv mingh. Ih zanc mbuo gengh qiemx haic naaiv diuc jauv, weic mbuo oix zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Mbuo oix hnangv Ziouv Yesu, naaiv se benx mbuo nyei mouz deic. Hnangv naaic mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo oix zuqc za'gengh maaih noic. Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc sic weic bun mbuo hoqc hiuv taux maaih noic nyei jauv, tengx mbuo maaih lamh hnamv dorngx yaac maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Doctor McGee gorngv, jiex daaih camv hnyangx yie fu-sux Tin-Hungh, buatc Singx Lingh yiem ziex dauh mienh nyei maengc zoux gong. Yie hnamv taux dauh m'jangc mienh jiez gorn hiuv duqv ninh wuov zanc, ninh kungx oix zimh lorz mienh nyei zuiz. Yie zoux goux jiu-baang nyei mienh maiv buatc jiex mienh hnangv ninh ndongc naaic nyei oix caux mienh fiuv-nzaeng. Yiem leiz-baaix faam ninh jiez gorn hoqc Ging-Sou, dorh jienv Ging-Sou daaih yaac fiev hoqc nyei jauv. Tin-Hungh bun naaiv dauh m'jangc buangh ziex hnyangx nyei kouv naanc. Mv baac ninh yiem lingh wuonh nyei jauv hlo jienv mingh yaac benx yietc dauh dongh yie hiuv duqv nyei kuv mienh. Naaiv se Tin-Hungh seix ninh nyei naamh nyouz nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh oix bun mbuo benx jienv domh mienh mingh. Tin-Hungh oix bun mbuo zuangv ninh. Hnangv naaic dongh mbuo buangh zuqc nyei ziex nyungc kouv naanc, mbuo dauh dauh yaac buangh maiv fih hnangv. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc jouh Tin-Hungh tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih noic haih diev duqv. Liuz Ziouv yaac oix tengx mbuo hlo jienv, benx jienv domh mienh mingh bun mbuo zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic yiem mbuo dauh dauh nyei maengc. Da'hmz yiemc, Se gorngv meih mbuo haaix dauh cong-mengh maiv gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix bun aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv jangv haic, oix bun zuangx mienh yaac maiv hemx. Naaiv yiemc Yaagorpc gorngv taux cong-mengh naaiv joux. Ninh njaaux taux zuqc seix nyei jauv. Meih caux yie maaih la'nyauv nyei sic kuonx hnyouv. Meih oix hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor mbenc? Fai meih oix hnangv haaix nor tengx naaiv nyungc mienv? Se gorngv buangh zuqc kouv, meih maiv maaih cong-mengh, oix zuqc tov Tin-Hungh. Cong-mengh se maaih eix leiz gorngv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Camv dauh mienh maaih wuonh zaang mv baac maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo maaih cong-mengh se maaih eix leiz gorngv buangh zuqc kouv zuqc seix, mbuo nyei maengc zanc-zanc la'nyauv, mbuo yaac hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux nyei. Meih caux yie qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh. Tov Tin-Hungh ganh ceix cong-mengh bun mbuo yietc zungv dauh dauh oc, bun mbuo yiem mv norm baamh gen, bun mbuo maaih cong-mengh. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh nyei hnyouv jangv haic, oix bun zuangx mienh yaac maiv hemx. Ih zanc Tin-Hungh oix tengx meih yaac bun meih maaih cong-mengh. Ninh maiv hemx, ninh se cing-nzengc nyei. Maiv maaih im nyei hnyouv, kungx maaih kuv hnyouv oix bun oix tengx meih. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo maiv maaih cong-mengh, bun mbuo bieqc mingh lorz Tin-Hungh. Ninh se muangx yaac dau mbuo daux gaux nyei waac. Da'luoqc yiemc, Mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hlungh hluotv, weic zuqc haaix dauh hlungh hluotv se hnangv nziaaux buonv koiv jiex laangc mietv mingh mietv daaih nor. Mienh muoz-doic aac, m'nziex naaiv maiv zeiz meih la'nyauv nyei sic. Mv baac yiem yie sienx Giduc nyei maengc se benx yie nyei domh kuonx hnyouv. Yie maiv duqv zien-zien nyei sienx Tin-Hungh. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc oc. Yie sienx Giduc zoux yie nyei Njoux Ziouv, za'gengh sienx gorngv ninh njoux yaac tengx yie duqv mingh tin-dorngh. Yie longc nzengc hnyouv sienx mv baac yiem yie nyei maengc, yie zuqc buangh la'nyauv nyei sic. Hnangv wuov zanc yie doqc yiem domh horqc dorngh yie zungv kaav deix maiv sienx Tin-Hungh aqv. Yie maiv sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx yie doqc dorng domh horqc dorngh. Yie se benx jomc nyei fu'jueiv, oix zuqc gaav nyaanh yaac zoux gong buangv ziangh hoc. Gengh kouv nyei. Hnyangx-hnyangx yie duqv doqc ziangx ziouc hnamv daaih da'nyeic hnyangx maiv haih aengx mingh duqv doqc aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh koi jauv bun yie duqv nzuonx mingh doqc. Gengh zien nyei yiem domh horqc dorngh wuov zanc yie benx ga'naanh nyei mienh. Haaix zanc hnamv taux yie hiuv duqv da'faanh wuov zanc yie sienx Tin-Hungh yie zungv gauh njien-youh orn-lorqc. Ging-Sou gorngv, mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hlungh hluotv. Mienh muoz aac, weic haaix diuc meih maiv sienx Tin-Hungh? Meih benx Giduc Mienh, ih hnoi meih se hnangv butv qiex nyei Giduc Mienh fai? Yie hiuv gorngv meih hnangv haaix nor, zinh ndaangc yie yaac hnangv haaix nor. Weic haaix diuc meih maiv sienx Tin-Hungh? Weic haaix diuc meih maiv sienx ninh, yaac zorqv meih nyei sic bun ninh gan meih mbenc? Yie hiuv duqv ganh maiv maaih cong-mengh gaux, jaiv yie nyei kuonx hnyouv nyei sic, buatc ganh maiv haih yiem naaiv aqc duqv yiem nyei lungh ndiev. Mv baac maaih tin-dorngh Diex haih bun dongh yie qiemx zuqc nyei cong-mengh. Ging-Sou gorngv, weic zuqc haaix dauh hlungh hluotv se hnangv nziaaux buonc koiv jiex laangc, mietv mingh mietv daaih nor. Mbuo gorngv, yie sienx gorngv Tin-Hungh oix tengx jaiv naaiv kang sic, mv baac mbuo ganh dingc hnyouv yaac zoux camv nzunc. Yie zorqv kuonx hnyouv nyei sic fungx bun Tin-Hungh yaac sienx ninh, mv baac da'nyeic hnoi yaac maiv sienx ninh aqv. Yie hnamv gorngv ninh zungv maiv dau haaix nyungc yie. Hnangv naaic yie ziouc jaiv ganh kuonx hnyouv nyei sic. Naaic se dongh yie dorngc nyei. Naaiv nyungc mienh se hnangv nziaaux buonc koiv jiex laangc mietv mingh mietv daaih nor. Da'7 yiemc, wuov dauh maiv zuqc hnamv daaih Ziouv oix bun haaix nyungc ninh. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv meih ganh oix mbenc meih nyei sic, Tin-Hungh yaac maiv haih gan meih mbenc. Weic haaix diuc meih maiv zorqv bun Tin-Hungh tengx meih mbenc? Yiem naaiv Yaagorpc bun yiemc cong-mengh waac yaac benx kuv waac mbuo. Mbuo aengx mangc yiem naaiv da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc wuov nyungc mienh maaih i diuc hnyouv, zoux haaix nyungc yaac maiv dingc. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh nyei domh sic. Ho^se^yaa gorngv ninh mbuo hnangv hngongx nyei norqc baeqc gopv. Daauh dangh ninh mbuo mingh lorz I^yipv Mienh tengx, aengx mingh lorz Atc^si^lie. Ninh mbuo mingh naaiv mingh wuov lorz mienh tengx, ninh mbuo maiv lorz Tin-Hungh. Camv nzunc mbuo buangh zuqc sic, yaac mingh naaiv mingh wuov fai gan longc qaqv mbenc, nqa'haav ziouc buatc ganh maiv dorh jiex kuonx hnyouv nyei sic mingh tov Tin-Hungh tengx mbenc. Ih hnoi meih duqv jiez gorn zorqv meih nyei sic fungx bun Tin-Hungh mi'aqv fai? Yie nyei maengc hnoi-hnoi jiez sin daaih yie zanc-zanc tov Tin-Hungh bun yie maaih cong-mengh. Yie buatc gorngv cong-mengh se gengh longc jienv haic yiem naaiv norm seix zaangc. Mv gunv mbuo zoux gong, mbuo gorngv waac, mbuo buangh mienh lorz haaix, se gorngv mbuo mv maaih cong-mengh gengh kouv haic. Hnangv naaic yie jiez sin daaih yie laengz zingh Tin-Hungh dongh yie corc maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Mv baac yie hnoi-hnoi haih yiem duqv naaiv norm baamh gen, yie gengh qiemx zuqc cong-mengh haic. Yie cingx daaih zanc-zanc daux gaux gorngv, tov Tin-Hungh bun yie maaih cong-mengh, bun yie haih zoux Tin-Hungh nyei gong, bun yie haih zunh kuv fienx, bun yie haih buangh mienh muoz yaac haih gorngv waac daaih maiv ziqc zuiz mienh, gorngv daaih yaac haih orn mienh nyei hnyouv, haih tengx duqv mienh. Maaih deix mienh daaih lorz mbuo, caux mbuo caangh laangh, caangh laangh taux ziex nyungc lo haaix, yie yaac qiemx zuqc cong-mengh. Hnamv nyei mienh muoz, hnangv naaic mbuo dauh dauh mienh gengh qiemx zuqc cong-mengh. Se gorngv mbuo maaih cong-mengh, mbuo zoux nyungc-nyungc mbuo yaac haih zoux duqv horpc, haih zoux duqv zuqc. Tin-Hungh yaac a'hneiv mbuo nyei maengc, baamh mienh yaac a'hneiv mbuo nyei maengc. Hnangv naaic hnoi-hnoi mbuo jiez sin daaih mbuo zuqc daux gaux, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh. Dongh mbuo daux gaux tov cong-mengh nyei ziangh hoc, mbuo yaac zuqc hnyouv dingc gorngv Tin-Hungh haih ceix cong-mengh bun mbuo. Liuz aengx maaih yietc nyungc mbuo tov cong-mengh hnangv yaac maiv gaux. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Yie buatc yietc nyungc longx jiex nyei cong-mengh se, se gorngv mbuo hiuv Ging-Sou, mbuo mengh baeqc Ging-Sou liuz, zoux bun mbuo yaac haih maaih cong-mengh. Naaiv gengh longc jienv haic nyei, za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh dongh mbuo zanc-zanc daaih juangc jienv muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo aengx tov cong-mengh, mbuo yaac aengx haih bieqc hnyouv Ging-Sou. Naaiv zoux bun mbuo jaa maaih cong-mengh, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc taux da'9 yiemc. Ging-Sou gorngv, jomc wuov dauh gorx-youz duqv Tin-Hungh taaih ninh faaux hlang, ziouc oix zuqc a'hneiv. M'nziex meih oix gorngv, yie se ga'naaiv nyei mienh, maiv nangc maaih haaix nyungc, maiv maaih nyaanh. Mienh muoz aac, se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, meih za'gengh maaih nzoih, maaih jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Meih hnamv jiex nyei fai? Yiem naaiv baamh gen meih maaih haaix nyungc? Yiem Giduc meih se maaih nyungc-nyungc. Mbuo yiem Giduc se maaih nzoih nyungc-nyungc. Hnangv Baulo fiev gorngv, hnangv naaiv maiv dungx zorqv haaix dauh daaih bungx waac-maux, maanc muotc benx meih mbuo nyei. Maiv gunv Baulo fai Apollo fai Bide fai naaiv norm baamh gen, maiv gunv ziangh fai daic, ih jaax hnoi fai nqa'haav hingv, yietc zungv se meih mbuo nyei. Meih mbuo yaac zoux Giduc nyei, Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei. Yiem 1 Ko^lin^to 3 zaang 21 taux 23 yiemc. Yie benx Giduc nyei mienh, ninh zorqv ninh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv bun yie, ceix fuqv bun yie. Weic naaiv yie cingx daaih ziangh jienv. Se gorngv Giduc maiv nzuonx daaih ndaangc, yie oix zuqc guei seix. Mv baac maanc nyungc maanc sic se yiem Ziouv daaih. Mbuo ziouc haih weic naaiv deix jauv njien-youh a'hneiv. Maiv gunv meih jomc yaac zoux faix jiex nyei mienh, mv baac yiem Giduc meih maaih nzoih. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih yaac maaih nyungc baav zoux bun meih maaih orn-lorqc nyei se yiem wuov tin-dorngh, yiem wuov Tin-Hungh. Se gorngv meih zoux bun mienh, zoux bun jiu-baang, zoux bun Tin-Hungh, yie sienx gorngv meih yaac maaih zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Mv gunv dauh baav mienh gorngv yie maiv haih zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh, mv baac meih se haih daux gaux weic jiu-baang, daux gaux weic fin-saeng, fai daux gaux weic dienx taaih nyei gong lo haaix. Fai dauh baav gorngv yie maiv nyaanh mv baac yie bun deix baav hnangv. Mv gunv zoqc nyei zinh nyaanh dongh meih haih tengx taux Tin-Hungh nyei gong, mv baac se gorngv meih a'hneiv buangv hnyouv nyei fongc horc, se gorngv maiv nyaanh yaac mv benx hnangv naaiv, se meih haih daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong lo haaix, naaiv se meih yaac haih maaih njien-youh nyei yiem wuov tin-dorngh, yiem wuov Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc 10 yiemc. Butv zoih wuov dauh zuqc Tin-Hungh bun ninh zoux faix yaac oix zuqc a'hneiv, weic zuqc butv-zoih mienh oix hnangv miev nyei biangh nor ziex mi'aqv. Yie aah loc jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou, haaix zanc yie yangh jiex taux norm baav dorngx, dongh mienh mingh baaix fai mingh mangc maengc nyei dorngx fai biauv, yie buatc maaih fiev jienv butv-zoih mienh nyei mbuox dongh ninh mbuo cuotv nyaanh fongc horc ceix naaiv norm biauv, gorngv cuotv nyaanh mbu'ziex mbu'ziex. Mienh muoz aac, meih hiuv nyei fai? Ih zanc naaic deix butv-zoih mienh yiem haaix? Ninh mbuo hnangv mba'hnoi nqoi daaih nyei biangh, mv baac ih zanc biouv ndortv mi'aqv. Yie hnamv daaih ninh mbuo maaih jiex hatc maaz, butv zoih yaac guen zuqc camv dauh mienh nyei maengc. Mv baac ih zanc ninh mbuo maiv yiem aqv. Se gorngv meih maaih nyaanh, maaih nyaanh ndongc haaix nyei camv, yaac maiv dungx a'hneiv, weic zuqc maaih maiv lauh. Taux guei seix nyei ziangh hoc meih maiv haih hlorv jienv mingh. Hnangv loz-hnoi maaih waac gorngv, mienh daix liuz, ninh zuqv nyei lui-houx zungv maiv maaih mbuoqc. Guei seix liuz, meih maiv haih dorh jienv ga'naaiv mingh. Butv-zoih mienh oix hnangv miev nyei biangh ziex mi'aqv. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc 11 yiemc. Weic zuqc mba'hnoi cuotv daaih, nyutc doqc pui nyaux nqaai, biangh ziouc biouh mi'aqv. Nzueic nyei jaax tuix nzengc. Butv-zoih mienh zoux jienv ninh nyei gong yiem yaac hnangv naaiv deix biangh nor, manc-manc baac nzengc mi'aqv. Camv hnyangx jiex daaih yie buatc dauh fin-saeng, yie nyei doic gorngv, ninh njaaux sou yiem wuov horqc dorngh, benx hungh jaa nyei horqc dorngh. Ninh gengh ziangh duqv nzueic yaac butv zoih haic, weic zuqc ninh zoux saeng-eix maaiz maaic caux jienv. Mv baac nqa'haav ninh gox haic aqv, zinh nyaanh yaac maiv maaih aqv. Yie mangc ninh yaac hnamv daaih zinh ndaangc ninh nzueic, zoux bun ninh lorz duqv nyaanh camv yaac maaih mengh dauh. Mv baac ih zanc nzueic nyei jaax tuix nzengc. Tin-Hungh gorngv butv-zoih mienh hnangv biangh nor, manc-manc baac nzengc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi meih gunv a'hneiv oc. Meih maiv daan maaih Tin-Hungh dorh meih mingh tin-dorngh hnangv. Naaic longx haic aqv. Ih hnoi ninh yaac oix tengx meih, ninh yaac oix caux meih yiem. Mienh muoz aac, yie beiv Cong-Mengh Waac Sou hnangv dauh mienh lunx mienh. Ninh zorqv ziex norm domh horqc dorngh nyei sou-dorn daaih doqc mangc, yaac doqc Cong-Mengh Waac nyei horqc dorngh nyei sou-dorn. Yiem naaiv Yaagorpc fiev nyei fienx mbuo aengx buatc norm horqc dorngh, benx lingh lingh king king nyei horqc dorngh naaic se dongh ih zanc mbuo camv dauh mienh bieqc nyei horqc dorngh. Tin-Hungh oix dorh mouz dauh ninh nyei naamh nyouz yiem lingh wuonh nyei jauv hlo benx domh mienh. Hnangv naaic ninh oix zuqc seix mangc ziex diuc, mangc gaax ninh nyei naamh nyouz se zien-zien nyei sienx fai. Se gorngv maiv zeiz, ninh nyei zungv maiv haih caux ninh yiem. Ninh yaac oix bun ninh nyei naamh nyouz sienx dingc ninh. Mbuo maiv horpc zuqc funx gorngv mbuo maiv zeiz ninh nyei naamh nyouz, cingx buangh zuqc kouv naanc. Mv baac mbuo diev kouv biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv ih zanc meih maiv zuqc buangh la'nyauv nyei sic, meih horpc zuqc zaah mangc meih zien-zien nyei duqv njoux mi'aqv. Mv baac da'faanh meih maaih kuonx hnyouv nyei jauv naaic se horpc nyei, bun cing gorngv meih benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh ei jienv ninh nyei ziex nyungc mouz deic seix mangc ninh nyei mienh. Ih zanc yiem naaiv Yaagorpc gorngv taux maaih noic nyei jauv. Tin-Hungh maiv daan oix seix mangc gaax meih benx ninh nyei zien naamh nyouz nyei fai, ninh yaac oix bun meih benx maaih noic nyei mienh. Maaih dauh Janx heuc William Penn, ninh gorngv, Maiv maaih baengc ziouc maiv maaih zorc baengc nyei ndie. Maiv maaih njimv ziouc maiv maaih weic. Maiv haiz mun siem ziouc maiv maaih njang-laangc. Maiv maaih ziepc nzaangc jaax yaac maiv maaih hungh ningv. Aengx maaih laanh mienh gorngv, Se gorngv yie nyiex ga'naaiv hniev, Giduc oix nyiex jienv yie. Nzunc baav mbuo oix zuqc bueix njiec weic haih mangc faaux hlang. Maiv gunv mbuo haiz ganh henv nyei zien se hei haic, mv baac yiem Giduc maiv gunv mbuo mau, mbuo yaac maaih qaqv henv. Maiv zeiz gorngv meih ziangh duqv ndongc haaix lauh, mv baac meih se hnangv haaix nor ziangh jienv. Naaiv deix hnyouv hnamv nyei jauv se longc jienv haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ziex laanh mienh maiv mengh baeqc weic haaix diuc ninh mbuo oix zuqc diev nyungc baav sic. Yie buatc norm biauv nor, ninh mbuo gan longx yaac sienx longx haic Tin-Hungh, mv baac ninh nyei auv gengh butv baengc daaih lauh haic. Daux gaux yaac gengh lauh haic aqv, yaac mbuox ziex dauh mienh tengx jienv daux gaux bun ninh haih longx. Mv baac ninh nyei auv yaac maiv longx. Weic haaix diuc longx jiex nyei tin-dorngh Diex hnangv naaiv bun dauh mienh zuqc kouv ndongc naaic nyei lauv? Yie yaac hiuv ninh se hnamv Tin-Hungh. Ninh za'gengh guaax hnyouv taux ninh nyei auv. Tin-Hungh maiv duqv dau ninh naaic nyei waac. Yie yaac maiv haih dau weic haaix diuc ninh nyei auv cingx daaih hnangv naaic nor. Mv baac haih gorngv Tin-Hungh weic naaiv diuc jauv maaih ziangx mouz deic nyei. Ih zanc Ziouv yaac yiem ninh nyei auv nyei maengc zoux nyungc baav sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo cuotv seix daaih yiem mv norm baamh gen, maaih ziex nyungc mbuo gengh mv haih mengh baeqc, mbuo gengh mv haih dau. Maaih deix mbuo naaic Tin-Hungh hnangv jangx, Tin-Hungh yaac maiv dau mbuo. Maiv gunv hnangv haaix nor, mv baac yie sienx yietc nyungc gorngv Tin-Hungh maaih ziangx mouz deic yiem yietc dauh yietc dauh nyei ziangh maengc maiv fih hnangv. Mv baac tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh orqc, dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, tov Ziouv ganh tengx mbuo, bun mbuo haih maaih qaqv, bun mbuo haih maaih noic diev duqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem. Naaiv se longx jiex nyei fuqv, longx jiex nyei en se maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Da'faanh duqv Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo yaac tov Tin-Hungh ganh bun mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei yiem naaiv norm baamh gen. Mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh maaih ziangx za'eix yiem mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou orqc, tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.